Mhm. Ingat po. Mayo eh. Mayo. Mas maganda to dati. Ang kuan min. Min. Re. Hello guys! Nandito po tayo ngayon sa aking garden. Welcome to my vlog. It's me, Juby. Lat. Pwede. Ako ay bagong ligo at para mabango ang aking lat. Ay, napo di. For this video, welcome to my guys. My guys is welcome to my vlog. My vlog is welcome to you. It's me, Juby. Lat. Juby. Lat. Ganda eh. Murag dili man nga nito ila ha. Me. Welcome to my vlog. It's me, Juby. Lat. Hi! Saan mo siya? Ini. Pag Pinisay ko. Palit siya na dyan. Ako.